sinudi ka nam sin ay sinudi pa ng view sin love story di igorot idi. Knowing the fact nga tumok sa. Apa nga din na itong tumok at bin makasid na nakay din nang isin asawa da. Oh, yan. One One good pa question. nga Yeah. waday mansian. Oo. One good question. Yes. Pengatang advice. Sino di ilaan tako ay gapo nga tasin influence the outside cultures. Right. Or because no might man sa i-research mo. Wait. Before ta mo lagi dito mandang buya. Sino din tumok ka di? Brief explanation of tumok. Din tumok. Oo. Ay ngarutan na pinadas. Na narigat story no ada pinadas. Ngam sino binasa mo yung explanation. No man istoryado ida sa siniyot intumok na ingat ta. Ano depende siniyat na yung intumok. But then basically it's an arranged marriage. Parang ganun ba yan? Bakan arranged marriage di. Tanwa din kanon takon intumok da. No lain din lalaki din babae ingalat din lalaki. Bahkan si sayan man arum iarum din lalaki. Iarum din lalaki. Right. So ano tayo bagayot asawa di. Din istorya kad jawon yan nga ay kanan ento pa si kapitan ay tayo na ibagay. Man asawa dari. Okay. Ano tan talaga ay kaman idi. Ngam mo politically ga duani di kapitan kada. Ngam dala tuli idundun mo lakay ay man duan. Haan nga sikat yung pa. Lain ay kalian wada di consent. Kaman at the same time dawatam joy consent. So no ilamot lang di mas pay nan ano atan amun ut din lalaki ay tan at may ang kami kali-kali si kayan. Tama. Kasi kaya man babawi. Babawi or asang tampikon. Di. Sidoy di usa ay patik sidoy da ide man kali tan siyempre nun din to. Din pamok ay di. Kawan din istorya day. Non tanon intumok da kanu si antiming man kamo. Di kan so naman iwaw din sin asawa kan dadi mo pabasulon das lulumi. Ang didan awan di ay tapang ay. Alam na. Sidoy nga din siyempre lakay sa. Nin bakat man adiyot. Ay laydam kanong tubo na no kasi. Ano? Way tubo no kasi ibabag na yan ay laydam mo. Ang kayo bagang tatang kalana didan. Idin yan bikin nalim yan kalana laydam na. Dumatong pa ikanu di nga sakbatan na sana natin mugi. Iputik di tapi yan impet ni kanan kanu. Yan di kanan dan ibagam muntat kanan kanut. Duin mali da. So siritan maalam di isa di ay philosophical view nga depende din istoryan mang Oscar ay diyo yan. Balit ay wada di tan wada tumok system nga tanda ka iarum bakang literal ay tulad sa bali abot din kanan den sa bali din ay man di kaising day arrangement. Duwan kaising talaga. Ito wada di noan di din kanak ay naman kaisingan masapol ay asawa da. Wada di time ay kaman isa wada di time ay maga. Depende Kan no man kaising kaman ni pan ibaan panbarkadaan kinabsatan dan kaman din way istorya ay nailat talaga ay nailpak sa mismo. So nga istorya. Nan asi nan maga sinusod din na nangasawa si Udo maditan. Ano adi mo no sini ano kasi maulong din ang lalaki tanan tulad day man asawa da nga ro dyan din ano di maulong din ang lalaki so nangaikayo da. Nangaikayo. Dumateng at ng tsimpo magabaw. Sudsudon din di usa. Siyot dalon maulong. Ano atapan ka ay isingan takot. Man kaising kayo. Ulay da takot taman ka kaising takot. Tano pa din kanon en lakay Pascual si Limundo Pascual ay. No tapin di agaw ket nan asawa ay say binulan din ng kaisingan dadi. Nga muada di talaga ay kaising ay talaga ay intutulag da. Sidoy. Sa din wada di kawan di wadan to pa di time ay man istoryan sa ay ibakon kanu di yan engay nanakay adin lalaki. Yan man eskwela siya. Si asawa no adi dan anak pa lang ngum gapusin ka ubing na adinan amo ay engay en kakaon da. Imbag utta idino bin mayag nang asawa sa udum din lalaki ta adinan in kaon da sila. Yung talaga ay kawan ngum sidi akot engay alanda din yung kalanda ikakaon da. Ijay nga process makahaan ba jay babae wen? Sin Binoy Boyam yung dinamdamag mo. Wada ba di instances like adilay din babae yan matuloy wino. Wadan istoryan Ma'am Aidura. Ma'am Dura ay
Kaninda itumok kano. Dora, Din former school head me. shout out Ma'am Dora. Ma'am Dora, Dolores, Ma'am Dolores Kayat. Sudod di teacher ko, mentor mo lang. Mabalin ay nung panggap si Kaman ni Nakot, mabalin ay indamagan, tanoy binuyan, noy pinatas. Padas Padas datan. na mismo. Actually, si ano maminsan ko, kalian kay istorya. Sila, natay may kawan ni dikat si Senang idodot, si Odong may advices. Hindi, kaman ni na, sila. Kaman hindi, ay itumok da, ida. Yan ibagayo, adit si Senang ibagasin, pangkalian yung sa. Agay, tama ka doon. Gintun ulin sa tanay, ulin sa ipatikta ko sa tan, nito malakos ulin si inumok, ta sa inumon nyo pa isa tan. Kababay na idin matang kayo. Wala na. So nga, adi din din tuloy ay, din pumukay na sa akaman ni Ditan. Waday, mabalin ay sudsulim di. Hindi ka nanda, manguga ka na, laton man iman sa inon, at ugan man, di mo yang. Naragsak, so nga sana iuga na. Amamat da. Sino di istorya, si din yun. Nung ka na, unin at adi din doon na itumtumok, dilin makita. Sino di, sa ay konsep ay ilang tako ay, apay nga ka man di. Ngam talaga ay musik ay lalaki man kat decided ka ibagam sin unda ibaag lain din ay kalian amon at the community sa amon at the family. El Maestro Speaks Podcast.